Salam. Diha mo manami nanami songsoni do nako sobulung adolok so tapuka paminggota martang yang naho mahita di bagasan rata. Amin. Tapuji Tuhata sian bukwede nomor 27 ayat 1 ayat 3. Mari hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia natmo palangit dohot tanoon. Amen. Nungwa di bapotohon ibana tuho, ale jolma, manang aha na dinggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siako, ima mangulahon sambing, dohot holong ni roha, di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopo de batam. Haleluya. Martang yang mahita ale
Ale Tuhan di bata pergugu na suatu dosan. Sai lehon jala patu buma dihami haporsiaw na sitong. Tabay ma haporsiaw nami ganupari. Asalam tugu. Lehon ma dihami holong ni rohan na sumar pangasi. Asa holong rohan nami diho. Doho di rongan nami jolma. Lehon dihami pakirimun na mangulu. Asa marlas ni roho hami mabahin lomo ni rohami. Sayului ma Panginoon nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Tangyon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion iman tersurat di sada Timotius tolu ayat 10 tolu songono ma dirok disi ai ia dung ture parkobason nasida naik situtumam nasida jalan marhihas ni roha godang marhaporsiaon di Kristus Yesus imasahana atong rak mangidogu mahita tua dopan ni debata lau mangulahon lahom bartu patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pada gugoi mahami, maulahon lahom bartu patik mi. Amin. Ede puji-pujian sian punguan ama.
Puji Tuhan ta marendemaita. Tatopoti madusata tuado panidebata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa na dangolon ro tujulu ni habangsa habadia ummi manopoti jala mangangkuk kodosa nami masay jujut warsahay hami ho marihite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami na roy dang puhawulong hami ho siyan nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang dusto diri nami hubay kami dibahini tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling ni lelengna alai nama pubis mahami nuaing tu asinuroham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhukna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulu hami dohot ala ni guarmu na badiay ale Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardingkan basa do Jehova. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hombar tu akka dosata. Jalarang dibalosot tuhita hombar tu akka hajahatota. Songon asino rohani ama-ama. Mida akka anak-anak. Asini rohani Jehova di akka na makiabiari ibana. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Puji matuhata mared demaita. epistel di minggu ta sadarion ima nata surat di 2 Kronika bidusia ayat sada sahatu ayat sia tajahama marsika sori. Ia raja bolu-bolu sian saba dung di BG barita ni si Salomo Roma na sida tu Jerusalem naing masih ujian dohot si Salomo marudung-udung mardongan parangan mas tongam tole untuk akana nama ngusung na khusus maragam-ragam dohot sere mas kudang dohot mata intan. Jadi dung sahat na sida tu jolo ni si Salomo di pabuah ma tu ibana saluhuna na di bagasan rohanai. Jadi dung di ida raja bolu-bolu sian saba hapistaran ni si Salomo dohot bagasna na pinaulinay.
Laos di rokma mandok rajai, sitong do HP beritai nahubege di luar tu. Taringot tu aturan binahemi dohot taringot tu habis tarammo. Martua mahalak parhaladom, martua madohot akka naposom, akka natoktong marhalado diadopammu, pabege-bege habis tarammu. Ima sarana martua man atau mangihon hatani debata jala nau teopsa. Amin. Ede puji-pujian sian punguan ina Kamis. Tapuji Tuhata maredemaita. Tahatidak kuma haporsatai songon na hinajidak kundi dungata sa porsiaon di sadok porsidion rak mahita mandok. Au porsia di daripada Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangin dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni daripada Jehovah na sasadai iman na tibunus ni Maria nagabigaben si Anton di Porbadia
andorang soruhan. Ido tuhata, nat mau na bernit, di panghun silatus, nama tetap pajaloy mana di hau pinar silang, na tua tulu dungi tanom, na mulak mengulu di arek petuluhon, na manai ke surga, lahun dulu siamun kepada Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, disimai mana pemang sugut tutanoon, manghumi halak na mengulu dohok na mate, au persea ditondi perbadia, jala adong sada hurinya da badia, huriah atau panhan halak Kristen akan abadia, doho dihasisan dosa, doho dihatai na mandok, mulak mengulu desot dan halak nang mate, do dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tabigi ma tikting na masa doho naneng sipamasaon di huriata di bagasan nasa minggon. Salom. Titing Hagabe Pesentosa, Resa Sentosa Samarinda, di Minggu 27 Dung Tritatis, Minggu 3 September 2020, topik mengurupi sianasa haholongon. Naparjolo di hari Selasa tanggal 5 September 2020 di Patupa pertangis sektor di sektor tolu di bagasnya keluarga Nyonya Simanukalit Boru Sinaga, di sektor 7 di bagasnya keluarga P Sipahutar Boru Siahan, di sektor 8 di bagas keluarga PM Huta Barat Boru Sianturi, doho dari Rabu tanggal 6 September 2020, patang sektor Sada di bagas keluarga G tambah Boru Manik, di sektor 2 di bagas keluarga Nyonya Tambun Boru Siahan, doho di sektor 4 di bagas keluarga S Hutahayan Boru Butar-Butar, alamat Boy Mataida di titing ni Huriata. Hobartu data na masuk Huriata torob ni ruas na marulang tahun di bagas minggon godang na 27 halak. Hatan di debatang imana tersurat di pesalme 20 tayo onom. Tongon tahe dengan bahasa dot asni roha mengutihut au saliling au mangolu jaladung mulak au masuhak kuma bagar si Jehovah saliling ni lelengna tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun upasat hamima selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani hut nama masu-masu patuluhon jemaat baru Mamuka sadarion gabe ruas ni Huriata ma keluarga Jimmy Pakpan Inang Rini Ati Boru Sianturi Rosian Huria HKBP Sipa Tongasari Resort Ebenezer Sisoma Distrik Tabangsel Sumbar Maringanan Jalan Wahid Hasim 2 RT Tulusia Sempaja Utara masuk sektor opat mularong do keluarga na hadir apaletikon pasahama tunda sida asa jongjong. Belatema warta paupaton, warta pernikahan manang warta kedua. Naing majalo pamasu-masuon perbagason ma Raja Makmur Rumapea anak niya mata Dr. Jide Rumapea tubuni nata situa Embur Siregar ruas ni Huria KPP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Maringanan Jalan Sawi 2 nomor 200 Blok A Bengkuring Dohot Orwana Sondang Unika Melisa Boru Nenggolan Boru Nyamata SM Nenggolan Tubuni Inata NG Boru Gultom ruas ni HKPP Pilla Duta Resort Pilla Duta Bogor Maringanan di Cikuraya nomor 19 Babakan Kota Bogor pamasu-masuon di Patupa dari Sabtu tanggal 9 September 2020 Maringanan di Huria HKBP Sentosa Samarinda masuk pukul 10 WITA. Palimahon Sakramen Baptisan Kudus kuartal kedua.
Di hari Minggu tanggal 10 September 2020 di Patupa Padidion Nabadia kuartal kedua. Pinaboton tu ganup natoras nanay mabuan yang nakona terdidi asa romar guru terdidi dari Kamis tanggal 7 September 2020 pukul 10 wita di konsistori Paunopon Kompen Distrik. Di hari Senin tanggal 4 September 2020 pukul 10 wita di Patupa Konpen Pangulan Nago Tiki HKBP Distrik 27 Borneo maringanan di HKBP Balikpapan Baru. Papituhon rapat pendeta HKBP 27 Distrik 27 Borneo. Di hari Senin 1 Rabu tanggal 4 tanggal 6 September 2020 di Patupa rapat pendeta HKBP Distrik 27 Borneo maringanan di Balikpapan. Peserta rapat Sianuriata HKBP Sentosa nama dohoti rapat pendeta Ima pendeta Marganda Lubis STH MKOM doho pendeta Joshua Sinaga STH. Napauluhon rapat persekutuan Parupon Distrik Regional 2. Di hari Senin tanggal 4 September 2020 pukul 11 wita di Patupa rapat persekutuan Parupon Distrik Regional 2 Taringot tu rencana Natal tahun 2020 maringanan di Balikpapan. Ibadah pembukaan katekisidi. Di hari Sabtu tanggal 9 September 2020 pukul 16 wita di Patupa ibadah pembukaan katekisidi tahun ajaran 2020-2024 maringanan di HKBP Sentosa pinangi dohon tuganup natoras dohot perguru sidi asama dohotisa. Pasapuluhon ibadah PA remaja Naposo HKBP Sentosa. Di hari Sabtu tanggal 9 September 2020 pukul 18.30 wita di Patupa PA Gabungan Remaja Naposo maringanan di Gereja HKBP Sentosa. Laporan keuangan Minggu 3 September 2020 penerimaan hurian 45%, 10.375.375, pusat 55%, 14.125.650, pembangunan 1.348.975, pengeluaran huria 8.606.500, pusat 14.125.650, pembangunan 640.475 rupiah. Saldo kas huria per tanggal 31 Agustus sebanyak 351.568.106 rupiah. Saldo kas pembangunan 101.340.360 rupiah. Saldo kas kategorial 16.213.450 rupiah. Jumlah kas keseluruhan 469.121.019 rupiah. Proposal tahun proporsional database pilihan tahun pelayanan ke gereja pagaran jadwal organis dan prokantor do titing perhepengon boima taida di lembar titing naung deser di setiap grup sektor di pas-pasu tuhat tama huriatna soni majo titing namasa do sipamasaun durata di bagasa mingguta sadarion atong tapahoma martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang so di Bandung Gijang gok puji-pujian dohot hamulate on mau pasahatur hanami tua dupa muna badai Tuhan disia ala asi rot holong ni roham na mangaramuti daging doh to dinami gabi boy hami ro tu bagas soromon ima dinama muji-muji doho pasang pungguar muna badai Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus sian uduk do ser rohanami Tuhan rodo hami tu zulum marsoba mangido martangya kami tuho. Ali Tuhan nunga di pasu-pasu ho hami ditiki-tiki naung salpo na mangido jala mangelet lupe hami tu adu pamuda be Tuhan tukitiki na ro Tuhan
homatotong nama masu-masu hami disalut akaulaw nami na pinasaha mo tuhami. Liong gogo doho bisuk na sakko Tuhan. Asa margogo jala marbisuk hami mangulaon akaulaw namin na pinasaha mo tuhami. Alito Jesus Kristus nunga hu titikok kami manang wartaw kami akan namasa doho si pamasaon tu minggu-minggu depan di huriam Tuhan. Ima Tuhan di huriam di ruasmu na marulang tahun 20 halak di minggu Tuhan. Alito Jesus Kristus hodon na mga lehon gajang ni umur. Alani mangido hami tuho Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan di ruasmu na marulang tahun di minggu Tuhan. Lam tabay ma di sida akka hasehaton dohot holong ni roha. Suaksongoni akka pasu-pasu do las ni roha. Suaksongoni Tuhan ditikot Tuhan ima jemaat baru keluarga Jimmy pakpahan inang Borussia Turi naro sian haga BP Ebenezer Soma di serta bangsel sumber Tuhan ali Tuhan pasu-pasu ma keluarga Tuhan gabi ruas na burju di haga BP Sentosaon asang giat Tuhan na martaba-taba las ni roha nami tujul na do Tuhan suaksongoni Tuhan ima dinalaho majalo pamasu-masuon anak doho boru ni ruasmi Tuhan ima Raja Makmur Rumapea anak ni mata dokter Rumapea tubuh ni nang situa Borus Regar doho torwana sondang unika Melisa boru nenggolan boru ni amata SM nenggolan tubuh na tege boru gultom naing majalo pamasu-masuot Tuhan di hari Sabtu tanggal 9 September di Bagas Joromon. Ali Tuhan, pasu-pasu ma Tuhan paduha suhuton. Terlumobi Tuhan ima yanakon nami na naing majalo perbagasani. Suaksoni Tuhan ima baptisan kudus warta kedua Tuhan na naing patupon nami di tanggal 10 September Tuhan di ruasmu Tuhan na met-met na so nanaing majalo padiri Tuhan pasu-pasu mana torasa Tuhan ang giat buhay na sida mabuan yan nakon na sida tu Bagas Joromi nanaing majalo terdiri no dabadia ima di minggu Tuhan ali Tuhan Yesus Kristus suaksoni Tuhan kegiatan di distrik konpen dohot rapo pendeta HKBP di Sentosa Tuhan homatotong nama masu-masu akka pemimpin nami Tuhan terlalu preses do sude padita nasa distrik Tuhan pasu-pasu madasida Tuhan di kegiatan ini asang giat Tuhan lam martabata bahasa daun ni roha jala tarida ma Tuhan akan daun nadenggan di patu panasida di distrik 20 Bernau Tuhan alna Tuhan upasat kami ma konpen distrik dohot rapa pendeta di HKP di distrik Borneo Tuhan Pemuda Bayi Tuhan ali Tuhan Yesus Kristus dia keruas muna subuh marminggu dia pala tikot Tuhan. Tuhan rupai pastor nami. Ngodo tup penasida Tuhan di perlahan tikot Tuhan. Homa totong nama masuk-masuk pada nasida. Pasaha masa nasida Tuhan di tujuan nasida di Bagas salah roa. Terlubo mima Tuhan alani parsah itu di perdagingon. Ima nyonya situa we butar-butar bor 5 juta. Amang situa PR situ morang. Do amang Jes Regar ali Tuhan ditikon na dang buana sida hadir di nama muji-muji pasak warna sida alani pasa itu perdagingon mangilo jala mangelek kami Tuhan Pemuda Bayi Tuhan pasu-pasu masude aka usaha pasu-pasu aka obat si pangano sinumon nanin mesida Tuhan songoni aka perebenis na manangani na sida Tuhan asang giat Tuhan tanggal siapa matang na sida Zaletiki di minggu depan Tuhan bohai marsaur di Bagas Joromon di dalam memuji pasal guarmu nabade Tuhan. Mulai temadi ho Tuhan disude dengan bahasa nurham Tuhan. Na mangilo jala mangele do pami Tuhan Pemuda Bayi Tuhan. Dia kan yanakon nami na pinasahamu tuganup keluarga Tuhan di nama sikora do Tuhan dia menuntut ilmu Tuhan homa totong nama dongani na mangalion bisuk do hapisana tok nasa ko Tuhan
Asanggia Tuhan yang nakon nami marbisuk dalam pistar tujul ner Tuhan. Alani Tuhan pasu-pasu ma disudia ka kegiatan nasida Tuhan. Songoni yang nakon nami nadau siak kami alani parkarejua Tuhan. Homa totong nama masu-masu. Talumobi Tuhan na nihirim ni rohan nami yang nakon nami nong tikina marumah tangga Tuhan. Homa patuduhon sirokap ni todina Tuhan. Asanggia Tuhan ditikina bona sida rotu gerejaon dina mangido pamasu-masuon perbagason. Ale Tuhan Yesus Kristus tumaca godang do sipangido nami tujul nemere Tuhan. Ale Tuhan dang tapajodor kami sudah sada persada ahana di rohan nami. Alna tukdo Tuhan homa botu salutna Tuhan. Alani Tuhan dang lomo nami na saut, lomom do na saut Tuhan be Tuhan. Alani Tuhan upasa kami matang yang namion. Hola di bagasan goar niya namu Tuhan Yesus Kristus nami mangido martangnya kami tuho. Amin. Tapuji matuhata sian bukwede 720 ayat sada doho uduna laus disoma tamasahat peliata pelian sadaa dohot sadabe.
yang mahita. Ido tutuale Tuhan marulakula dohami madok mauliate Tuho disude asi dohok denggan ni basam nama dongani ngolunami saharo di bagasan tikyon di papunga sini roham dohami le Tuhan di bagas joromon ima di sihol ni rohanami dina tumangi hobaritam naulii ajari pergogoi perbisuhi hami asa toktong tau hami mangulahu katam di ngolunami siganu pari atau ngale Tuhan pakulingi mahami saluhu na marhite hatam ainu ngarade hami laho tumangi hosam marhite-hite Kristus Yesus martanya kami Tuho amin. Shalom. Hora selamat hari Minggu ma dihita saluhu na hatani tu hata nagabi ojahan di parminggota di bagasan tikyon iman atar surat di 2 Korintus bidualu mamuka sian ayat sada saharo di ayat pitu 2 Korintus bidualu mamuka sian ayat sada saharo di ayat pitu takasma tapayutihu songono mahatani tu hatang asiasi tuhuria Jerusalem alai hupabotoho kami ma tuhamu akadongan asini rohani debatal nani lehonnai tu akahuria nadi Makedonia ai atik pe di bagasan pangujuna dohot hapor suhon godang nasida di horhon halalas ni rohana sida na sumurung aku ni sukko ni hina pogos nasida do habasaun na lumobi hu hati dakot do naung dilehon nasida nasa na tarpatu pasa lobi tahe sian gogona jalasian lomona do gogodo diapoi nasida hami jala dipangido asini roha ima nanaeng gabe persidohot mangurupi akan abadiai jala gumodang sian nahuhiri pami tung dirina do dilehon nasida parjolo tutuhani dungi tuhami mangihuton lomoni rohani debata gabe huapoi hami si Titus asalaos di paujung di tonga-tonga muna ulaun asini rohaon songon naung pinukanai alai songon hasurunga muna dina saluhut di haporseaon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakaholongi muna di hami naeng songonima hasurunga muna nang diulaun asni rohaun ido saha ni turpu jami tatang dihita saluhuna damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hurian itu hatam nunga tatangihon hatan itu hatta jala do di judul perikop ni turpu jami taon asiasi tuhuria Jerusalem taidama amanginang marbocir maon di huta Jerusalem terjadi do ima didokon kelaparan alai taidama di pasahat hurian adong di Jerusalem do rupani surat tuhuria na adong di Makedonia asa dohot nasida mengurupi na terjadi kelaparan di Jerusalem jadi saya somal do songoni amanginang molo taida saya dong do rupani antara gereja-gereja juga kalau misalnya adong nanaing mengadakan bajar-bajar termasuk ma akasian universitas juga ada sayolo do songoni inang amang kami minta tolong mau mengadakan bajar ini bajar itu
Keperluannya untuk Natal, misal kan? Alai saya dongdo gereja-gereja yang menolak yang seperti itu. Tuaha tajaloi, nina marupanikan? Holana bajar, hepeng, nina rupanikan? Jadi amanginang dia kaparrohaon dang mamora do pehita. Tidak kaya akan kasih Tuhan. Saya dongdo huria nama nolak si songoni. Alai taida maamanginang saya dongdo huria na benar-benar kaya akan kasih karunia Tuhan yang selalu mau memberi dengan sukacita. Bohaba henon persikola donasida misalkan jala adong do muse molo adong akan kebakaran. Adong terjadi gempa bumi. Adong marupani surat sian kantor pusat di pasaha matu huria-huria termasuk juga dengan pagaran-pagaran. Tetapi ada juga yang beruntun dan beruntun. Alai saya dong do deba nama rungu-tungu. Puasa pola in nama musekan. Jadi di soma amanginang bagaimana hati kita dengan sukacita untuk memberi. Kaya akan kasih karunia Tuhan. Bagaimana kita melayani dengan kasih kepada saudara-saudari kita yang seiman. Jadi di sini juga amanginang supaya kita benar-benar membangun hati kita untuk saling memberi. Saling tolong menolong. Saling memberikan support. Jangan menjatuhkan. Unangga betado rupani amanginang holak kepeng di huriau. Unangga bisongoni. Alai taida ma amanginang saya dong do ruasta na benar-benar gogo rohana naing mangalehon. Alai taida ma di huria Makedonia huria name medonasida. Jala taida ma di pardalanan di ngolunasida na somar diha donasida. Rata-rata tadok marupani amanginang na miskin donasida. Hidup pas-pasan. Ekonomi yang benar-benar terpuruk donasida. Sasitongna nasida siurupod do. Tetapi dalam hal ini, dalam naskotbah kita ini benar-benar terjadi mujizat yang luar biasa. Mereka mau memberi dengan sukacita ke Yerusalem. Daung iko persidoho dohamini narupani. Gogo do rohana sida laho mangaleho rohana sida dirina sida perjolo tutuhani. Bagaimana dengan kita? Ombana gabi suku-suku tuhita amanginang. Kalau kita kaya, adong dihita, mersileho-leho kita itu hal na biasa. Nalumrah doi, nina rupani kan? Tetapi ini memberi dengan yang tidak punya apa-apa. Na somar diha-diha, na siurupo donasida. Tetapi mereka mampu memberikan dengan sukacita. Iko persidoho dohami nina rupani. Jedong doa manginang sada di huria-huria, balgado huriana, bagado huriana. Luar biasa bangunannya, tetapi hati yang datang ke gereja itu busuk semua. Saya dong do songoni. Saya dong do rupani nasopola ukap rohana, nasopola ukap rohana marsi lehon-lehon. Makolit. Dang naswarong dinasida. Dohono marupani na marmobil do rupani kan? Tuaha marsi leho gudang-gudang tuhuria nina rupani. Dan ini juga amanginang supaya kita biasakan hati kita untuk memberi dengan sukacita. Karena itu semuanya dari Tuhan. Siad debatadu ya manginang. Haroroan na siad debata. Dan kita juga akan memberikan itu kepada setiap orang yang membutuhkan. Mari kita saling tolong menolong. Jangan pernah kita amanginang menolak sada-sada permintaan tolong ni jol matuhita.
So tunggabe ditolak Tuhani hita. So tunggabe dimuruhi Tuhani hita. So tunggabe dibarbar Tuhani hita. Kalau kita takut akan Tuhan amanginang, benar-benarlah kita memberikan apa yang ada pada kita kepada orang lain. Dan itu juga yang dikatakan oleh Tuhan kepada salah seorang janda yang benar-benar memberikan dengan sukacita holani dona adong di ibana alai ala ias rohana tulus rohana ahamadidok Yesus. Perempuan janda ini yang memberikan dengan luar biasa. Odo na marsilehon-lehon na ubalga sian saluhuna. Nang pe godang-godang do na sida marsilehon-lehon alai na gumodang ima perempuan jandau nina rupani. Jadi bagi kita amanginang supaya kita buka mata hati kita untuk saling memberi, saling tolong menolong. Ay molo binereng godang na ido pena jala saya dong do peruasta na benar-benar na sopola uka prohana di na marsilehon-lehon. Jala sai mia dood di piga-piga di parohaun ni sada-sada jolma. Jadi kasih songonoma amanginang supaya kita benar-benar membangun hati kita pribadi lepas pribadi asa buka rohata, uka pikirata, manari hongolu ni dongata. Jangan egois amanginang. Ketika ada keegoisan, disinilah terjadinya amanginang kemarahan. Tuhata Yesus Kristus tuhita. Muruk madebata, mulodang olohita, mangalehong tuaka dongata yang membutuhkan. Dan itulah gunanya amanginang ditempatkan Tuhan orang-orang yang benar-benar naso mardiha-diha dihudulatai, dilabuktai. Boha tertutup do mata ni rohata mamerengi, manang terbuka ukap do rohata lau mangurupi, boha do tutu. Omolo binereng holan na mangarang rangi, taringo tu tekeles do pedi sada-sada punguan, ngamar bada-badai. Untuk apa? Bagaimana? Inna rupani kan? Amata ini naroha mamusena. Dangol nai, marhuria mamarhuria. Banyak kritikan tetapi tidak ada berbuat. Songon dia ma songon ya manginang. Tumago doa manginang tapa hohom. Lebih baik diam. Kan? Tumagon. Sip. Una anong haruar nang wahas siapa mangat tahun. Lebih baik. Daripada amanginang tabereng ma. Godang hata alidang aduk pabahenan. HP sementara ada orang yang ingin memberi. Saotik sosadia tahe nina rohana kan? Naing do pasahaton na tudongan nai. Alai tabereng ma. Ada banyak kritikan. Untuk apa itu? Inna rupani. Jadi ita asal huna amanginang molo taida. Godang nai do pena sopola uka prohana marsilehon-lehon. Saya dong do peroha-roha si songoni. Jadi bagi kita, molo makolit tita dina adongi amanginang, tabereng ma, bohado, nyama dongoluta, atau manang nabusi saud dohita, dang tenang pikirata, saya dong rupani nahurang. Modem pedang nok, mangap pedang laku, alai adong do sude. Batu busi tresma, taingok ma amanginang. Molo dang mangolu hapor siauta songonima parrohaon ni aka jolma naso benar-benar ukap rohana mamereng manarihon aka donganna. Alai molo say ukap do rohata marsilehon-lehon amanginang, Tuhan juga akan memperhitungkan itu semua. Burjudo na posokon. Burjudo borukon, burjudo anakon, ninna Tuhani matuhita. Dan saya juga akan memberikan lebih kepadanya ninama. Ada amin namanginang? Ada amin? Namangalusi tolu halak. Ada amin? Ikosongoni doa manginang. Unang doa dong dihita,
HP makulit tita. Mari kita contoh gereja yang ada di Makedonia ini benar-benar dona sida amanginang manari hondonganna. Benar-benar dona sida manggulut jala iko parsidoho dona sida di namarsiloho lehong. Songoni manang rohatai merlojok kita marsilubah hita patupahon na umuli. Unang marsilubah marbedai. Unang marsilubah laho mangotapi donganna naing marsiloho lehon kan? Unang dia bati donganna. Apalagi molo adong rupani perkumpulan, unang adong rupani madokot tuahai itorninna kan? Ketika kita mengatakan itu amanginang, taingok ma, daksonang ngolutta. Ima taingot. Dang denggadalan ni perngoluatta. Dang tata atap asini rohani Tuhani. Ima taingot. Ketika kita mengatakan, tuaha godang-godang marsiloleho tuhuria. Oma rupani kan? Datang ada banyak bertubi-tubi proposal. Olo marupani ditolak. Jala olo marupani dang mulak. Maaf amang. Inna marupani kan? Olo madipa ulak musena tu situana kan? Situa sektorna. Godang mamuse manauk kata perhaladui. HP dangarok papahenan na. Songona hudok koni amanginang lebih baik diam. Tumagot do dangarok kepeng nami say. Kan? Lebih baik patar-patar. Lebih baik mengatakan yang sejujurnya. Aleta ida ma iseme hita amanginang setonga-tonga tanda somangan. Yang pastinya di sariho debatado ngolutau. Sari do debatatu hita, tetapi kita tidak mau melihat sekeliling kita karena keegoisan yang luar biasa di dalam hati dan pikiran kita. Oma nama baik kita amanginang gabe dang marmora di perrohaun. Dang mangerbang dia kenaulina denggan. Jalan di tempat ma hapur siotai. Marpepeng mayamanginang karena kita tidak pupuk dengan kasih karunia Tuhan. Hapena kinan sai ditutuhi debatado rohatta alai seita tutup do pituni rohatai. Mata ni hapur siotai. Dan ujung-ujungnya juga marpepeng ma. Marmek ma. Dang berbuah. Suasana nipe songoni do amanginang. Ketika itu tidak dipupuk dengan baik, songon dia mahita mabuah hasilna. Yang pastinya godang mendabusuk. Merdabuam mabuah nai. Bunga nai nganeng buah yan. Aladang arung naki pupuk manopang ibana. Gabedang mangerbang be. Dak kasea be. Sita bau masih songoni. Tuhani pe didok masongoni tuhita. Sita bau do molonunga melos nina kan. Gabe tubarani api narok ko mahita. Aladang hasea parrohautai. Jadi dia hapur siap tahun amanginang, pupuklah keimanan yang luar biasa kepada Tuhan. Jangan hanya mengatakan au porsea, alai danga dong buahna, danga dong hasilna. Di soma asa taida amanginang supaya kita benar-benar sadar akan kasih Tuhan. Dakya di pasobude batahita. Selalu Tuhan melihat kita. Bagaimana hati kita supaya terungkap. Ukap rohata buka rohata. Mamereng aka naso mardiha-diha. Dan itu juga ulaun di gereja amanginang. Aisai dipatu pada rupani aka berdiakonia sosial. Dipatu padui. Memperhatikan boi madohonon amanginang ekonomi yang kurang. Boi madohonon naso maramana somarina. Naso mardiha-diha. Dan ketika ada terjadinya kemalangan amanginang, badi patu pado rupani pangapulion huhu marupani dipasaha do nahobartusi. Ima sian tonga-tonga di huria. Om malapatan ni berdiakonia sosial. Memperhatikan. HP molo dibaik persembahan si songoni amanginang sai godang do. Adak pola rikot nina rupani kan. Olo dodak pola dibain. HP molo
di papungu rupani amanginang kalau sudah dibuat persembahan tabai 5.000 be halipiga halak amanginang nggak sadia kan nggak marguna itu akan asing. Dangalani godang na amanginang dangikon jumlahnya yang banyak tidak. Saotik pe alai molo sudedo reta sude dengan uli une amanginang. Jala ido amanginang molo nataida disentralisasi pesongonido. Godang nai na jolo amanginang sebelum sentralisasi na so dapok balajo. Hamisa diri mamuse merasa honi. 3 bulan kami dang merbalajo. Ada orang satu soddo pena. Hamak tahin na roha mamusenan. Alay bohama tahe bahenon. Huria penang ngapatar binereng. Resok donian alay na met. Amak tahe ni naroha. Toe mak. Siat Tuhani mani jalon ni naroha do. Dang marbalajo. Alay say burjuma rohani ruas marsilehon-lehon. Di leo maboras, di leo ma ikat jahir, di leo ma sayur, di leo mamse tomat doh cabe, amak tahe tabunay naroha mamse. Ima dia kahuria na met. Akan aswadong si behenon na. Naso tolak ni gogona donian. Amang tahe burjunai, tabunai persaura mulusongoni ni naroha. HP dung bor hatam itu son taida mamusenang batu tu songoni do PHP ni naroha mamuse. Hala saya dong do piga-piga dia kapar rohaon na sopola mangerbang dia ka hapor sioni. Naboha do hamion, songo dia do hamion naroha mamuse. Jadi dihita saluh na amanginang gabe dapota tua mahita tapasahati tuaka lua-lua na asing. Binereng mak, sudeman waingo ris majalo balajo. Jadi di soma amanginang hita dilatik, asa benar-benar hita mangaleho rohat tau perjolo amanginang ukap ni rohat tado. Keterbukaan hati untuk memberi. Oduna perjolo. Sagodang ni godang na pe artata molodang ukap rohat tadi sodo nagabe tertutup sude. Jadi unang tapa somal-somal amanginang holak kepeng di hurian hina rupani. Alai patar du saluhu na kan? Taida ma adong do warta keuangan. Disagi do tu sude. Disagi tu sentralisasi. Disagi do tu huria. Disagi do rupani amanginang tu aka pagar-pagaran juga kan? Saya dong do songoni yang membutuhkan aka bantuan-bantuan benar-benar do tertera di si sudenang. Danga dong na holip patar do sudenang. Ima molo di HKBP. Molo di huriana asing coba macolo taida manginang. Ayolo do di sada-sada huria danga do patar-patar parhepengon nakan. Tabereng ma di karismatik ado karoa warta jemaat dinasida yang pastinya tidak ada. Dang adong pembacaan warta dinasida daun. Alai dihita patar do sude. Warta jemaat keuangan benar-benar tersagi do sude dengan. Sudah dibagi-bagi. Alai molo tutu do rohani hapor siaut tama merengi dang nahubo to biate amanginang. Jadi dihita saluhuna unang asal madok holong rohaku dihonin na alai danga dong. Terida buahna. Yang pastinya yang perjolo amanginang buahado, merperbuedo, daung do, disoddo naga bisuku-sukun. Heado hami amanginang disada huria na mekmet, disada-sada huria, jauh dari keramaian, jaladanga dong isi namar guar sinyal. Nada waluaton. Tu dia dau situ tu. Jala huriaon di Tabaksel Sumbar. Distrik nami donian di Sidipuan. Alai dau situ tu mon sipiro masuk dalam. Waktu ihami amanginang dohono marupani baru tamak dope magang.
tarsongko dawa mereng luati. Batu tu nina roha rupanikan 20 kakak do huriaon. Alai memang bangunan gereja bagak do. Ala pangaratona burju-burju do sudah memang. Pangarato do pajung jokon gerejaon. Selebihnya mayoritas Islam nama sudah. HP hubereng maamanginang aladang mampu huriaon bohamai inang. Songo dia mainang. Taringot tu perbalajoon ni inang ninna marupani. Bato ema. Sedia na taparpungu ima lelang. Molo disani patupa lelang do amanginang. Lelang. Di patupa maun sehali seminggu. Sehali sebulan. Alaina di lelang adong mau tomat. Adong mau cabe. Di bae ma disada lagi di jolo ni altar. Adong mau boras. Tolor manu. Baru musenang manu na mangololu. Amang na rohama musenang. Ala ima ukap ni rohana sida. Laho manarihon. Songo dia matutu asa benar-benar. Adong dia ka pengula narotusi. Ima tradisi na disi. Jala na mga lelang peamanginang. Adong mau rupani nama dok 10.000 ninna. Idi tahun 2010 tolu ma amangina. 15.000, 12.000 ninna ma. Batu tu nina rohakku ma. Idi anata papungu molo misalnya di bagasan sebulan ini. Ba ima balajo nami. Dang adong amanginang 1.500.000. Di bawah 500.000 masudena. Batu tu nina roha mamuse. Alai bohama baheno tahe nina mamuse kan. Kembali mamuse mamereng. Luati, huriai, nasopola merdiha-diha. Alai ukap ni rohana sida parsaura disi benar-benar. Nyama duhibe disi amangina. Nyama situ tu. Bagak-bagak uli-uli do parrohau. Ba memang molo taringot tu parbalajoon songoni ma di patu panasida. Molo misalnya balajo nami na jolo di siwal di totop pemarupani mer 500. Alai saya dong ma pangarato. Makata itu padita resok nami na jolo. Sanau ma masusidi balajo ni inang bibel. Alai asa adong tanggung jawab ni huria tetap ma dipatu pasi songoni ninna marupani. Baujung na di subsidi ma balajo nami. Ugodang ma balajo kusian. Balajo ni padita resot di luati na jolo. Roma padita resot tu gabe ubal gado balajo minang bibel. Inna marupani kan? Hupasaha mamusenang. Atong bagi dua mahita bapa niku kan? Ah daun. Diho may ito. Pasu-pasu may diho nina rupani. Batu tu nina rohama. O mama nginang molo binereng di sada-sada huria na benar-benar ukap rohana terbuka rohana. Sada sudah huriai. Dan adong na berbeda-bedai. Tradisi di sia manginang molo mar gereja buka solop doisi. Adong marsipatu tulang gata pedang marsipatu. Ima dia ka tradisi-tradisi di sada-sada huria saya adong dosi songoni. Alai berbaur doon dohot ugamo silom. Olo doro rupani merpungu pe arema jana poso rodo isilomi. Akar rema jana posona berbaur dohot nasida disi. Rak beribadah. Molo si piro berbeda dohot memang Islam ni imat Madinah. Molo i baru ma. Nakarasi matusi. Alai molo si pirok alasa ada do penasida burju-burju do sude. Jadi amanginang dihita saluhu na marhite turpu jami taon na boita putih siani nagabe ipolana amanginang hati yang memberi dengan sukacita Tuhan selalu memberikan berkatnya melimpah. Dan adokya amanginang sumurut pasu-pasu ni Jehovah. Dakya putus-putus na pasu-pasu ni debata. Itu akan mengalir dan mengalir. Aido maka namolo ditanyak tapi amanginang unang tadok sotung taraba pasu-pasum Tuhan indah kan. Jangan pernah terhalang berkat-berkatmu ninna kan. Saya olo do hita martangi yang songoni
Jadi molo adong dope hita namar tangiak song ni amanginang taubah mai. Karena berkat Tuhan tidak pernah terhalang, berkat Tuhan tidak pernah terlambat. Itu selalu mengalir dan mengalir amanginang. Jadi unang ado kita bimbang, unang ragu hita, yang pastinya Tuhan sudah sediakan yang terbaik bagi kita. Unang lomos rohatai. Molo lomos do hita ganggu rohata berarti kita ganggu do sepenuhnya di pertolongan Tuhan. Alai molodung martangia kita tadok amin, serahkan segala sesuatunya kepada Tuhan. Maka Tuhan juga akan bertindak. Di somba tarida mujizat yang luar biasa. Naso taduga-duga amanginang Tuhan berikan luar biasa lagi kepada kita. Ada amin? Jadi di hita sudi amanginang uka marohata laho mamereng huriata. Lau mamereng dongata, lau mamereng akana hurang. Marsiadu marsiluba patu pahun na umuli na dumengga mahita. Unang marsiluba patu pahun akana roa. Molo na roa do dipikirat ta amanginang, Tuhan akan menghardik kita. Tuhan akan menghajar kita. Dan Tuhan juga akan menunjukkan jalan yang benar-benar. Nasai toktong amanginang laho menghajar hita. Bohama asa jora kan? Ay songoni do hita tuay anak kota. Molo misal na ngaro orang dalan na, ngaro apa bahenan na, roa apa ngalahona sudena, kita juga sebagai orang tua akan menghardik mereka. Tahajar doa kaya anak kota asa unang somal ninda kan? Di somba tarida pengajaran ini riko doa manginang dihita. Unang gabi tapa manja kan? Unang gabi dia pilih hasalaan dia ka, ya nakonna. Ngamar salah tetap, biarlah mak, biarlah pak, nina rupani kan? Nggak apa-apanya itu nina kan? Alada ngolo amatay mabege balga-balga baltu-baltu suarani istrina kan? Jadi di somba tarida amanginang molo nungga tak ajari anak kotai ketika dia tidak bertutur sapa sopan santun, tak ajari dengan di somma oh berarti isalah do HP. Berarti molo songono dinggat do HP. Ninna makan tarida ma ngoluna ibaru dinasida. Jadi bagi kita amanginang toktong mahita marsiluba paturehon na umuli na dumenggan jala mangurupi sian nasa haholongon. Melayani dengan penuh kasih kepada setiap orang. Dan Tuhan juga akan memperhitungkan apa yang sudah kita perbuat. Alai unang ma lau makail tuasi ni roha ni debata ate. Alai siap bulus ni roha, siap tulus ni roha mata ulahoni. Ketika kita bulus rohata, tulus rohata mangulahoni amanginang, akan bertambah-tambah berkat Tuhan kepada kita. Amin, martang yang mahita. Ido tutuale Tuhan, gomos dohami mangido tua dopamu, disude aka asi doho denggan ni basam na pinasaha mutu hami asa sa toktong ale Tuhan ukap rohanami laho pasahatoni tuaka dongan nami jala toktok kami le Tuhan manarihon aka dongan nami nahurangan toktok kami le Tuhan gara rohanami marsileho-leho tuhuriam jala tusaluhut natahe asa anggia male Tuhan lamangerbang mapasupasum tuhami jala toktonga le Tuhan mangolu mata ni haporsion nami laho marsilholehon asima rohama le Tuhan nang di bagasan tikion hubuan hami di bagasan tangyang nami tu sude ruas muha KBP Sentosa na say toktong ro tu bagas joromona le Tuhan asima roham toktong pasu-pasu ngolu nasida lehonom muna umuli na dumengga di nasida lehon hai paso nasyakoi asa toktong margogo nasida marbisu kale Tuhan dina madalani ari-ari ni ngolu nasida sari hongolu nasida le Tuhan sudah aka usaha perkerejuan nasida hu pasatami matu tangamuna badiai asa homa le Tuhan namana bai silasi roha di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolu nasida mangalehon nasanariko di nasida jala patongon nasida saluhuna le Tuhan tu japalan na lomaki asima roham dongani mahami saluhuna le Tuhan asa saya toktong mamuji-muji hami diho
Diaka pabahenammu, diaka mujija na pinasahamu Tuhami, disari hokodo ngoluname le Tuhan. Mauliate madi dengan ibasam, atau ngale Tuhan, iring-iring togu-togu lakanami, asa setok-tok kami le Tuhan, mangulahon hobar tulo roham. Om matangi yang nami, marhite-hite Kristus Yesus, martangiak kami Tuho. Amin. Marede mahita, huhu mahita, papungu pelian. martanyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo harorani saluhu siliholehon na denggan.
Dohona saulibasa na maliutus. Hupasahatami mas yan naniliho mitu hami pilenami tuho. Say jalo may gabi uam na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilianon, pati pulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami, godang nisi leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lehate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai penurbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai sauk malo moni roham di Banua Tongau songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan, palu ama hami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti tu hadde batama hita. Di sodako tu hadde batama bohina tu hita jala asima rohana midahita. Di dopako tu hadde batama bohina tu hita. Jala di pasar homadamena tutut di tabe. Amin. Shalom, hora, selamat hari Minggu madihita salhutna.